डॉक्टर, आफ्टर प्रेगनेंसी व्हेनेवर आई स्नीज मेरा सूसू निकल जाता है एंड आई एम वेरी एम्बैरेस्ड। व्हाई डज इट हैपन? Don't feel embarrassed. It's actually very common. It's called stress urinary incontinence. Why does it happen? It happens because during childbirth and pregnancy, pelvic floor muscles weaken हो जाती हैं, जिसके कारण पेट में जब प्रेशर बढ़ता है, जैसे कि जब आप छींकते हो या हंसते हो या खांसते हो, तब यूरिन लीक हो जाता है। इज इट परमानेंट? इसका कोई ट्रीटमेंट है क्या? It's not permanent. Kegels exercises, pelvic floor physiotherapy and laser therapy से ये ट्रीट किया जा सकता है। SUI is common and very much treatable. So suffering silently isn't really required.